Vous l'avez connu sous son véritable nom, Robertson Pierre, et aujourd'hui il nous vient avec son nom d'artiste. J'ai nommé Malouk. Merci Alain. Bien, effectivement, donc Alain, comme il l'a dit, donc je me suis donc proposé d'envoyer mes textes à Alain sous mon pseudonyme plutôt qui est donc Malouk. Je vais vous donc lire trois textes: phobie multicolore, fraîcheur fruitée et visitation. Je ferai un petit clin d'œil, n'est-ce pas Alain, à Dominique Réjean qui m'avait introduit auprès de Alain. Étant donné qu'elle n'est pas présente, elle est actuellement en Martinique, et je lirai pour terminer un de ses textes. Entendre en couleur et entendre sa douleur. Lui prêter attention afin d'en prendre soin. Émerger d'une certaine torpeur, éveiller son autre qui dort dans l'antre de notre être. Des étoiles plein les yeux, la peur au ventre. Les phobies multicolores hantent les esprits. Qui donc hantes-tu? Ou dis-moi ce que tu hantes, et je te dirai ce que tu n'es pas. Fraîcheur fruitée. Parfum fruité des lèvres aux couleurs de fraises, et tes paroles au goût d'acide. Quand tu paniques et t'affoles, tu es cette fraîcheur fruitée personnifiée. L'air glacial et saisissant d'Édimbourg dit bonjour. Une ville frigorifiante, mais si accueillante. Des personnes avenantes, des passantes souriantes, des places historiques et des souvenirs atypiques. Le monstre du Loch Ness est bel et bien absent. Le séjour placé sous le signe de la visite s'est révélé être une visitation. Cimetière et jardins gothiques, patio, parc et places publiques, air écossais et château d'un autre âge, du Moyen-Âge. Et je terminerai donc par le texte de notre cher Dominique, qui est à la page 295. Oui. Il est des effluves dans la lumière des chemins qui nous transportent en ces matins de clochettes blanches et d'éphémères, sombres de brumes perlées. Aux corolles ajourées, senteurs furtives, en nos mémoires charnelles, murmures de nos fragiles vies hivernées, offrandes subtiles et dispersées. Quand le ciel se plaît dans sa robe à effeuiller les brumes, au miroir de Narcisse, éclosion parée des lumières suaves du printemps, narguant ainsi le temps du souvenir. La profondeur du vide que la douleur habite, chaque pan pour dire qu'il est temps, que du pire il se lasse, comme le jour revient après l'orage. Qu'il plaise au ciel ganté d'azur, Narcisse enrubanné, aux heures sombres soufflées, de se pâmer des lumières sur la vie, sur l'amour et sur des lendemains austères. Merci. Merci.